Pakowa wah andi' manto nè, wah nga' ghânèka, wah andi' kompoy, bagus-bagus kabbhi. Aduh. Ya Allah, matè tersenyum ngara wah. Amin. Amin. Sè sossa tako' andi' ana', andi' manto, paghun rebbhu'ân sangkol. Aduh. Ya Allah, rebbhu'ân BPKB, rebbhu'ân sertifikat, bârâ' tèmor, dâlâ sal-sal kabbhi sè nyamana sertifikat. Aduh, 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 aduh. Ya Allah, wah parkara dâpa' ka pangadilan, parkara ngabi' 500 juta, sabâna sè èkarebbhu' ternyata paju nèng 200. Aduh. Wah ngoca', "Mayu kabbhiyaghi jhâ' arghâna rogi 300 bân." Wuh, ta' bisa jhâ' ngabi' samilyar èlabân bân. Arapa? Harga diri. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, segenap pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus Kiai Haji Diaul Haq Al-Hamdani, sè ampon lastarè aparèng bhâbhurughân ilmu-ilmu hikmah, semoga menjadi ilmu manfaat dan barokah. Yang saya muliakan pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Buwâ', yang terhormat Hadratal Mukarram Gus Bayu Lesmana beserta Ibu Nyai, sadhâjâ pengurus pesantren, sadhâjâ kepala madrasah di semua lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Buwâ', Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, Bapak Ibu, santri putra dan santri putri yang sama-sama kita cinta sayangi. Pertama, mari kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah. Sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan pagi samangkèn èpapolong sareng Allah. Dikumpulkan dalam satu majlis yang saya yakin sangat besar barokahnya. Kaulâ yakin pertemuan mangkèn rajâ manfaatta. Mengapa? Karena mangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan yata'allaq, nata'allaq bil ilmi syarif. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto nata'allaqu bil ilmi syarif. Kita ini sekarang hadir berhubungan dengan ilmu yang mulia. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun indallah. Napa'a saos sè berhubungan pè'-nalpè' dâ' ka sè molja, maka itu juga akan dianggap mulia oleh Allah. Mangkana ngastètè pè'-nalpè' aca-kanca, jhâ' bân-sorombân, ma'lè dhâddhi orèng molja. Abâ' makè ta' molja, nalpè' akanca ka orèng molja, mèlo. Sampèyan parcajâ ta' parcajâ, kaulâ matora. Bâdâ sèttong ibarat bahwa ada hamba-hamba Allah yang itu adalah orang dekat dengan Allah. Bilamana orang tersebut melihat kepada seseorang yang asal orang itu memiliki nasib yang tidak baik, oleh Allah barokahnya orèng soleh ka'dinto pas èpadhâddhi orèng sè ta' calaka', padhâddhi orèng sè ontong. Wah, orèng. Marèn bân èghulur bengko marèn. Jhâ' nyèng-ranyèng pamiyarsa, tenang-tenang. Aroko' wes. Jadi, saya ulang sekali lagi. Jadi, ada orang-orang hamba-hamba Allah itu, bila-bilana melihat kepada seseorang yang dilihat itu asalnya termasuk orang yang masuk dalam diwanus syaqawah, termasuk orang yang masuk di medan dia akan hancur, akan celaka, ternyata dirubah oleh Allah. Semoga ada di hari ini. Amin. Karena ghulâ yakin è bâbâ nèka para rabu, nèka bâdâ'ân orèng sè du-pardu ka Allah. Bâdâ'ân. Ghulâ husnudzon. Ghulâ ta' jhubâ' prasangka. Bâdâ'ân. Kenapa para rabu? Sampai saat ini belum pernah Allah membuka bahwa ini orèng sè pardu ka Allah. Bahwa nèka orèng sè hebat, nèka orèng sè pardu ka Allah, belum pernah dibuka oleh Allah. Kenapa? Karena ghulâ bân sampèyan ma'lè ta' suudzon ka orèng. Dhâddhi mon tatemmo bân orèng, pas ngoca', "Pola rèya sè pardu ka Allah." Dan kadang orang kita ini sering meremehkan orang. Jangan pernah meremehkan orang, khawatir itu adalah orang dekat kepada Allah. Ghulâ yakin. Kenapa saya bilang yakin? Karena ini kejumlahan ratusan, bahkan sampai mungkin 1000 bân dhâghâng pentol. Ini cè' lancong rèng ghâng-dhâghâng. Ghulâ yakin ghulâ bâdâ rèng pardu. Sèra onèng sè pardu ka Allah sè adhâghâng pentol, sè adhâghâng ès, samangkèn parappa'na mellas, aghâng-dhâghâng makè nas-panas, mengejar para rabu acara-acara. Maaf, maaf, maaf. Mereka itu termasuk salah satu yang menyukseskan acara. Ketika bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, pas ngoca', "Rammè, yâ." Bânnè rammè orèng, ah. Rammè ghâng-dhâghâng, ah. Makmur. Dhâddhi pas ngoca', "Sukses lo acara itu, rammè." Buktèna apa? Rèng ghâng-dhâghâng bânnya'. Paham, paham, ghi? Paham, ghi? Dhâddhi ka'dissa para rabu sèra onèng, pas marèna setelah kita beli, uangnya dibuat untuk ibadah, dibuat untuk adhâ'âri pottrana, ngèrèm ka pondhuk, sabbhâr orèngnga. Ghellâ' maaf, mohon maaf, ada satu dosa yang dosa itu tidak diampuni oleh Allah kecuali diampuni dengan cara apa? Repot mencari belanja untuk anak dan istri. Iyâ. Bâdâ hadis itu. Tèngghâl ta' osa baca Arab, Pak. Jhâ' bânnè rèng Arab, sampèyan. Rèng buwâ'. Tèngghâl. Jadi, ada memang dalam satu hadis, ada dosa dari seseorang itu tidak mungkin diampuni kecuali dia melarat. Cari rezeki, bâdâ rèng pangajiân kassa' berangkat, aghâng-dhâghâng. Pola ghi' nèka sè dhâddhi nyaporan. Oh, ma' dhâddhi ghânèka para rabu, jhâ' ècocok dhuri dalam hadis sahih sapora dhusa. Oh, ma' dhâddhi ghânèka, ta' osa cocok dhuri. Imatatul adza anit thoriq. Menghindarkan bahaya di jalan itu loh. Menghindarkan bahaya, jhâ' la beliker, jhâ' la pako, jhâ' la perrèng. Dihindarkan supaya tidak membahayakan orang. Itu termasuk orang yang baik, hebat, termasuk dari apa? Syu'abul iman. Min syu'abil iman, termasuk cabang dari iman itu apa? Imatatul adza anit thoriq. Dalam satu hadis sahih menjelaskan, dijelaskan bahwa saya tuh melihat lembaran-lembaran amal dari umat-umat saya. Ternyata di situ dalam lembaran amal, dia diampuni gara-gara apa? Menghindarkan bahaya dari jalan. Habib Salim Asy-Syatiri, dhâr madhâpon, manyèngghâ bhârâng-bhârâng sè bâdâ nèng è jhâlân sè abahaya, bhâghus pakon apa bhâi, manyèngghâ bân sampèyan. Pas sampèyan angka' tanangnga, "Ya Allah, saya yang sudah menghindarkan paku ini dari jalan, bilamana diterima olehmu, ya Allah, pahalanya tolong sampaikan kepada ibu saya yang sudah wafat. Nèka langsung èsapora dusana. Paham? Alhamdulillah. Mandhâr bâdâ rèng du-raddhu ka Allah. Du-raddhu ka Allah kabbhi. Dina kaulâ ta' mandeng, jhâ' kaulâ mabâk-nebbhâk sampèyan, jhâ' kaulâ ta' kennal ka sampèyan. Mabâk-nebbhâk, kèra-kèra kèntèng si tokang tebbhâk napa kaulâ. Dhâddhi kaulâ ta' bâk-nebbhâk ka sampèyan. È bâbâ nèka bâdâ orèng sè insyaallah paraddhu ka Allah. Amin. Bâdâ orèng sè tè-potè olaè, sè malolo ètak-sentak bân binèna. Kaulâ ghi' nèka sè paraddhu ka Allah. "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya," kata Imam Ghazali. Sabar ketika dibentak-bentak istri itu, disakiti oleh istri dengan pakai kata-kata, itu adalah termasuk ujiannya para wali Allah. Ghellun. Bukan èngghi, kan? Èngghi. Bâdâ sè paraddhu ka Allah, termasuk orèng sampè' andi' tingkat kewalian kutub, qutbil ulumnya. Kaulâ mangkèn neng Ithafus Sadah, sarana Ithafus Sadah, Ithafus Sadatil Muttaqin itu, sarana Ihya Ulumuddin. Ka'dinto para rabu, bâdâ sè adhâbu, bâdâ orèng nèka andi' pangkat qutbil ulum, dhâri alèm apa andi' pangkat tèngghi. Bâdâ orèng dhâri semma'an ka Allah lèbât wirid, andi' pangkat tèngghi. Macem-macem. Nèka adalah hamba-hamba Allah. Kenapa saya bilang seperti itu? Mon la tadâ' orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, kiamat pon, kan. Wassalam pon. Adâ' Randu Agung rèya. Èghulung jhâ' la pola. Masa, Kèyaè? Abâ' èngghi. La taqumus sa'ah hatta la yuqala Allah, Allah, Allah. Kiamat itu tidak akan mungkin datang kecuali sampai di bumi tidak ada orang yang bilang, "Allah, Allah, Allah." Atau dalam hadis lain, ini sama-sama bisa dipertanggungjawabkan, "La taqumus sa'ah hatta la yuhajjal baitu." Kiamat tidak akan mungkin datang sampai Baitullah itu tidak ada orang yang haji. Mon mangkèn ma' tadâ' rèng haji, wong antriannya sampai 35 tahun. Sampai dhâri bânnya'an-bânnya' sè ta' bisa maso' ka Arafah rèya. Èngghi. Nah, semoga kita menjadi hamba-hamba Allah sè paraddhu. Ada satu kitab namanya An-Nawadir lil Qalyubi. Ghulâ nèka sè terrangaghi, ya, arè mangkèn. Suatu ketika ada orang ahli hikmah ditanyakan oleh orang lain, ada orang sowan kepada kiai, tanya begini, "Kiai, ma afdalu ma u'tiyar rajul?" Apa kira-kira sesuatu yang paling hebat kalau diberikan kepada seseorang? Mandhâr ollèya ghulâ bân sampèyan. Dari apa yang saya sebutkan, semoga kita punya. Amin. Qala, menjawab kiai itu, "Aqlun kamilun." Yang pertama, yang paling hebat diberikan pada seseorang, bila mana dia memiliki akal yang sempurna. Kita berarti, ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka sudah punya permata. Permata yang luar biasa. Kenapa? Akal kita sempurna. Adik-adik santri, kalian itu walaupun sekarang tidak meraih bintang pelajar, bintang kelas, santri terbaik, tidak usah patah hati, tidak usah putus asa. Kalian sudah punya aqlun kamilun, punya akal yang sempurna. Syukuri. Wali santri, tolong bila mana anaknya jenengan tidak meraih bintang pelajar, bintang kelas, jangan selalu dimarahi. Mereka sudah punya hak yang luar biasa. Apa? Aqlun kamilun. Akal sè samporna. Ta' osa. Dina makè ta' ngennèng bintang pelajar, bintang kelas, bintang kejora apa dâ? Ta' masalah. Ta' masalah bintang kejora. Lesti. Lesti Billar. Jhâ' ngoca'è bintang kejora, man. Lesti Billar, soghi roh, mana-mana. Èngghi, bener, bener. Sudahlah, Nak. Ndak usah bintang kelas, bintang pelajar. Yang penting kalian sekarang syukuri dulu punya akal yang sempurna. Kaulâ bân sampèyan andi' akal sempurna, bener. Kaulâ mangkèn ngèdhep ka kamma. Ka tèmor, pojhur, teppa'. Tapè kaulâ asokkor mangkè kaulâ posang, omama kaulâ pas ngoca' dhep ka dâjâ. Anapa? Akal ghulâ samporna. Buktèna napa? Ghulâ ta' posang mon tas bâbâ. Makè lè bâdâ è ka'emma ghulâ posang, bârâ' tèmor dâjâ lao', ghulâ ta' posang tas bâbâ. Berarti ghulâ akal ghulâ ghi' samporna. Bhender. Omong mon la posang tas bâbâ, aro ta' samporna. Mon ghun posang bârâ' tèmor dâjâ lao'. Ghulâ nèka Mekkah bân taon. Mon aberri' manasik umroh otabâ manasik haji, ghulâ nèka mon nerrangngaghi Sofa Marwah, ghuru ka dâjâ ka lao'. Tapè sè, maaf, ka dâjâ ka lao'. Tapè ka ghulâ ghuru ka bârâ' ka tèmor. Kèng ta' ca'-caca'an ghulâ. Jhâ' ghulâ posang. Tapè ghulâ napa? Ghulâ nèka seggher, ghulâ ghi' bârâs. Anapa? Tas bâbâ ghulâ ghi' ta' posang. Ka nasè' tao. Ka orèng ghi' tao. Arè lakè', arè binè'. Ka pèssè ghulâ apal. Jhâ' co-koco ghulâ. Sèketan tao, atosan tao. Ghi' jhâu ètemmo la. Dhâri sakèng tajemma mata. Tapè mon ka Qur'an ma' pas bureng. Hah? Teppa' ka mata apa? Sudah ya, Dek, ya. Ayo sampeyan, santri putri, santri putra, sampeyan yang sekarang tidak meraih bintang pelajar, bintang kelas, syukuri kepada Allah. Alhamdulillah, ya Allah, saya masih menjadi manusia yang punya akal. Lah, ini loh, kalau ini sudah tidak sempurna, kehidupan kita tidak akan mungkin sempurna. Wong ini saja sempurna, tapi pekerjaannya tidak pernah pakai akal, hidupnya ndak sempurna. Kita itu punya akal loh sebenarnya. Akalnya samporna. Kèng bâdâ orèng andi' akal samporna, lakona ta' samporna. Sè haram èkalako. Enga' nèka èkalako pas tapa. Ghuru akalla samporna, kèng kalakoanna ta' samporna. Kenapa? Karena dia ndak pakai akal. Pakai apa? Pakai nafsu. Nafsu jadi imamnya. Nafsu jadi pemimpinnya. Bila mana nafsu jadi pemimpinnya, maka dia tidak akan pernah mendapatkan apa? Kebahagiaan dan kepuasan. Kurang, kurang, dan kurang. Ècapo' penyakit pao mana lagi. Mana lagi. Mon can pagellâ'ân bânnya' sè ècapo' penyakit pao mana lagi. Iki kan? Wes. Untuk mengasah ini di mana? Akal yang sempurna ini diasah bila betul-betul cerdas di pondok pesantren. Kalau di sini di Miftahul Ulum, dibuat mendingan akal malè diasah. Supaya apa? Membuahkan hasil, membuahkan hasil. Apa hasilnya? Yang kedua, tadi ditanyakan, kira-kira apa yang paling utama? Akal yang sempurna. Qila, fa illam yakun. Umpama dia ndak begitu cerdas, apa kemudian yang hebat? Qala fa adabun hasanun, tatakrama sè bhâghus. Dhâddhi, sampèyan pottrana makè ta' alèm neng kanto, ndak masalah. Mon jhât la ta' alèm, èpadâ' remma'. Èpopowa, ompamana ngajhi kètab la noro' ngajhi. Sobbhuwân la noro'. Bila ada pengajian selalu ada di depan. Di kelas juga ada di depan. Kèng ngartè ta' ngartè, mayu èpadâ' remma'. Jangan pernah menyalahkan mereka, kèng tako' bibit, cedhâ' iyâ. Tako' kèng bibit. Siya, polana pottrana èpangapallaghi Qur'an, polana ta' ghellem apal, èghiri-ghiri. Bapa'na ta' apal Yasin, kan? Ella, jhâ' ghiri, jhâ'. Dorong saja. Iya sudah, Nak, paksa, paksa. Paksa saja, paksa. Silakan paksa. Berusaha semaksimal mungkin. Ndak cepet hafal, Bu. Ella, la paksa, paksa. Paksa. Orèng nè mon ètok-tok labâng, mon ètok-tok, paghun èbukka'. Paghun èbukka'. Sampèyan onèng bâto, kan? Bâto, kan? Bâdâ bâto nè cèlgem. Batu itu sampai cekung gara-gara èghâgghâri aèng. Bhender. Ditetesi air sampai cekung. Coba, bâto nè bânnè akal. Ollè dhi' ghulâ bân sampèyan sè jhâreng ta' ghâli. Ayo. Pokokna jhâ' cè' rammèna ghi, Pak, ghi, mènabi matabâr. Anu, Sè atorè ajhuwâl, napa ajhuwâl, kor jhâ' cè' rammèna. Ano, laonan karo. Es, es, es. Wong wah kabbhi wah rammè nèng. Es, es, kacang, kacang. Wah terminal dhâggi'ân. Èlang pangajhiân nèka. Dhâddhi sampèyan, "Bu, Bu, mellè es, mellè es." Nèka bhâi, pon. Ano, lè padâ ajhâlân, pangajhiân ajhâlân, es ajhâlân, tahu ajhâlân, kacang ajhâlân. Nah, ano, ro, jhâ' sakèng HP, ro, silent, ro, silent. Otabâ ngangghuy getar bhâi. Sambi dhuli, "Bu, ta' mellè es." Nèka bhâi. Wah, nèka mon paham monyè kabbhi, wassalam ghulâ dhâggi'ân. Èngghi ta' napa ghi ghulâ usul ngan nèka ghi? Èngghi. Tèmbhâng ghulâ wah ngoca', "Ndak boleh berjualan," kan sala ghulâ. Lobâr ghulâ jhâ' dhâddhi Gus Miftah ghi ghulâ. Mon enten ghulâ ta' nèro napa enten. Ghulâ ngala' pelajaran. Dhâddhi, on-laon bhâi. Es, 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 es. Kerupuk, kerupuk, kerupuk. Iyâ, torè. Arapa? Mau waranya ngape? Es, kerupuk, kerupuk. Apa? Dhâddhi kamal lagi nèka. Lanjut ghi, Bu, ghi. Siap. Ta' katondu'? Katondu' jhâ' kènè', rè. Hah? Oh, semangat. Iyâ, ngodâ semangat nèko. Alhamdulillah. Santrè sampèyan, Cong. Bhunten, iyâ, mayu. Rèng padâ bânnè santrè nèka. Ghulâ ma'nè aparèng onèng ka sampèyan, orèng yang rata-rata tidak cerdas ininya itu rata-rata lebih jujur daripada yang cerdas. Coba sampèyan nèko. Pottrana sampèyan sè ta' patè cerdas, pas bâdâ pottrana sampèyan cè' cerdas, jujuran sè ta' patè cerdas ghânèka. Coba aku. Coba apa? Èngghi napa bhunten? Coba sambi kèr-pèkkèr, Guru, coba. Arè tang ana' arè ta' patè pènter, jhâ'. Arè sè partama pènter, nomer dua ta' patè pènter, kèng coma jujuran rèya. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Arè bukan isapan jempol, ya. Mon sè pènter, Guru, èpatoro'è pèssè. Adâ', èghu-ghâghu. Sè ètanya'aghi, "Dâ'emma pèssèna, Cong?" "Adhu, saporana, Pak, kènè ngangghuy, kok." Cerdas, Guru. Sebab pon cerdas nèka. Cerdas nèka. Arè marèn èangghuy bân engko', yâ. Nih. Dhâggi' engko' mon andi' hasèl, ajhuwâl HP bi' engko' èghântèna. Yâ, dimma jhâ' terros tompes bân HP-na. Tapi mon, maaf, maaf. Tapi mon ta' pènter, ndak cerdas, ini IQ-nya ndak begitu cerdas. "Yâ, Cong, yâ, Cong, patoro'è pèssè, Cong." "Èngghi, Pak." Staples pèssèna bân bapa'na, staples. Ghântèna 1 juta. Ghuru sè dipènta, ollè satengnga taon. "Nak, iya, Pak. Uangnya ada?" "Iya, Pak." "Mana?" "Ghenna' bân staples, ah." "Ghenna' bân staples, ah." "Oh, ayo." Padahal ini loh sekarang yang sudah mulai jarang di tengah masyarakat. Apa? Jujur. Sampèyan mon nyarè rèng pènter, è Randuagung èpossa'. Èbuwâ' èpossa', sampè' ta' kabuwâ'. Dhâddhi, è dhisa buwâ' nèka, èbuwâ' nèka. Sampè' ta' kabuwâ'. Mon nyarè orèng ongghuwân. Oh, insyaallah. Makè èbuwâ' dâri truk, ta' kabuwâ'. Mon nyarè rèng pènter. Kèng nyarè rèng bhendher, sakonè'. Ini jhâ' ngèr-ngèr, jhâ'. Bombong dâ' orèng, jhâ'. Patokan. Nah, mangkana torè, ana' ghulâ bân sampèyan dhâri andi' akhlak, amin. Cerdas intelektualnya, cerdas emosionalnya, cerdas spiritualnya, akhlakka cerdas, mapan, otekka cerdas, alhamdulillah, pangatako'en ka Allah jhughân cerdas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nèka mon sampèyan andi' nga' nèka ana', huh, samporna, nè. Samporna. Kèng anu, kè. Ta' patè samporna, bâdâ sè sèttong pènter, kèng pèssèna ghulâ tadâ' nèka. Bâdâ nèka budhu, kèng nèka cè' cerdassa nèka. Cerdas napa nèka? Cerdas akhlak. Nèka mon èpatorè ta' tolowang. Lah dina. Yâ mon bâ mapan kabbhi nèng, waya-wayan, ko'-roko'an ghulâ bân sampèyan bâ dâ' tugassa. Dhâddhi kon ana' nèka kodhu bâdâ sè mèller, kan? Anapa? Malè jâgâ malem. Ghulâ andi' ghuru spiritual lambâ', almarhum Ki Haji Suyuti Mokhtar. Nèka mon orèng acabis ka Ki Suyuti, pagghun èotangè orèng. Yâ, yâ, otangè. Yâ, yâ, otangè. Orèng ta' andi' otang, ro. Oh, èotangè bân kèyaè. Dhâddhi mon acabis, "Yâ, yâ, yâ, rè, nang-ghinang, yo, otang. Majâr bilâ sella andi'. Ta' andi' mon matè, dinah ta' osa majâr, èko. Mon ta' matè, majâr. Yâ, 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 arè, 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 sebbhu', rè. Sembi, sembi," èko. Napa dhâbuna? "Orèng rè, Cong, mon ta' andi' otang, Cong, ta' tangè, yâ. Yang mon andi' otang, Cong, èko. Kejjhâ' sawirid." Apa sè ta' èkawirid, Cong, èko? Ma' maso' akal. Mon orèng parpan sossa, shalawat nariyah 4444, korang. Mangghâna èbâca 5000. Jadi kita jangan mengeluh ketika punya masalah. Karena bisa saja dengan masalah kita dekat dengan Allah. Coba embiyan ècapo' penyakit nyok, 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 lihat ya. Arè, linu, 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 nyok, nyok. Sèrè sè èkonè'è, sèrè sè èsebbhut, jhâ' bânnè embu'en. Masa sini, aduh, Bu, aduh, Bu, ta' kèra. Ya Allah. Allah. Allah pas èsebbhut, nyok, nyok. Nyok, nyok èlang, adâ' la ta' nyebbhut Allah. Masuk? Masuk. Kan tadi hadisnya bahwa di muka bumi kalau masih ada orang bilang Allah, kiamat tidak terjadi. Dhâddhi orèng sè ngoca' Allah, kodhuna panyok-nyok, panyok-nyok ghâllu. Molaè ta' dhuli kiamat. Aduh, ya Allah. Oh, ya Allah. Jadi itu manfaatnya kenapa kita harus sakit, kenapa kita harus susah, kenapa kita harus punya masalah. Supaya apa? Allah itu mendengar keluh kesah kita. Kita biar harus berkeluh kesah kepada Allah. Karena kadang dalam keseharian itu kita tidak sadar loh, kalau kita itu makhluk. Kita tidak sadar kalau kita itu adalah manusia ciptaan Allah. Sehingga kadangkala kita merasa menjadi orang yang hebat, bisa segalanya. Carana mon terro èpaènga', èpaènga' dhâri masalah. Kan sampai ada ulama menjelaskan ada tiga perkara yang membuat manusia itu tidak sombong. Satu, sakit. Dua, belanja kurang. Yang ketiga adalah mati. Jadi mon matè sombong adâ' remma, paangkoè, bânnè ghun andi' tegghu sakèlan, tegghu sakilo. Bilâ lèma maso' ka dâlem kobhurân, la ta' bisa ghuli. Bhender? Kaulâ can orèng mon apidato can singa podium, singa apa? Jhâ' san la ghering, pas ta' nènga ghuli. Mangka ri-bâri'ân èoperasi nèng è Jember, èlang singana. Ngèdhem aghi singana. Èdhit-dhudhit bân dokter, èketthok perro'na singana. Adâ' macanna sakalè. Sombong adâ' remma, yo. Sombong itu bajunya Allah. Jangan pernah memakai baju itu loh. Ta' dhedheng. Kaulâ bân sampèyan dhika manossa. Semua ini kekuatan yang kita diberikan itu adalah titipan, titipan dari Allah. Ibadah juga begitu. Kita bisa ibadah karena diberi kekuatan Allah. Sehingga kalau kita dipanggil oleh tukang adzan, "Hayya 'alas shalah," ada orang ngoca' siap, pasti bilang, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Artinya, bentar lagi kita duhur, kita sholat. Itu sebenarnya kita hanya diberi kekuatan oleh Allah. Mon ta' èberri' kekuatan, sengka. Kèng jhâ' pas ghâbây dalil rè marèn. Ma' ta' abhâjâng, bân. Adâ' èntè' kekuatan kita dâteng. Salah-ola. Nèkè wah ngoca', "Bân ta' noro' pangajiân, bân kita ollè hidayah kok." Adâ' èntè' hidayah. Hidayah mabârâ' rowa. Hidayah itu jangan ditunggu, dijemput. "Fastahduni ahdikum." Mintalah kalian hidayah, cari hidayah itu, cari. "Ahdikum, aku akan memberikan hidayah kepada kalian." Jemput. Jhâ' dântè', bilâ sè dâteng mon dântè'? Jemput kalabân apasa, jemput kalabân sholat, jemput kalabân noro' pangajiân, jemput kalabân maca sholawat. Di tengah-tengah itu kita dapat hidayah. Èbèrri'na conto. Èbèrri'na conto. Ketika sampean melaksanakan puasa sunnah yang asal merasa berat, tahu-tahu merasa nyaman. Setelah 15 hari, ma' nyaman, ya. Indah, ya. Itu baru merasakan lezatnya beribadah. Itu parpan èberri' hidayah sampean. Dhâddhi du'ana empèyan sè molaè lambâ', "Ihdinas siratal mustaqim." Kènè' bâgi, Pak. Kita sholat tahu-tahu khusyuk. Allahu Akbar. Ghân takbir, pas empèyan enga'. Coba ya, saya lihat. Ketika saya sholat seperti ini, kemudian saya dilihat dari atas, tambah ke atas yang melihat, tambah kecil saya. Tambah ke atas, tambah kecil saya. Tambah ke atas, tambah kecil saya. Tambah ke atas yang melihat, tidak ada saya sebenarnya. Coba sampean sholat. Ketika ada orang yang melihat sepadan dengan kita di tempat yang sama, sama-sama di bumi, Allahu Akbar, besar kita. Apalagi yang melihat dari bawah. Allah, ndak nih. Tinggi kita, karena yang melihat dari bawah. Tapi coba yang melihat dari atas. Sret, ngangghuy kamera. Sret. Tambah ke atas kameranya, tambah kecil kita. Tambah ke atas, tambah kecil. Tambah ke atas, tambah kecil. Makanya zoom ada remah tak bisa. Terus, terus, sret. Hilang akhirnya. Artinya apa? Kita ada itu sebenarnya tidak ada. Kita ada itu sebenarnya tidak ada. Cuma dalam pandangan orang kita ada. Yang ada itu siapa? Hanya Allah. La maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud. Tidak ada yang maujud, tidak ada sebenarnya. Illallah, kecuali Allah. Sombong ka kamma kaulâ, ya. Ayo. Ta' jân tadâ'. Jân tadâ', jân tadâ', jân kènè', jân kènè'. Ma' dhâddhi dâlâ entar ka langngè', jhâ' ghulâ neng attas podium nèka empèyan kènè'. Empèyan jân kènè' nèka. Nèka mon pas ghulâ jân ongghâ ka attas ghentèng jân kènè' empèyan. Berarti sebenarnya kita tuh merasa ada, merasa hebat, merasa gawat, merasa apa sih? Merasa serba punya dan lain sebagainya. Sebenarnya kita tidak ada apa-apanya. Sampean apa pernah sadar bahwa uang itu adalah milik bersama, bukan milik kita? Pernah sadar sampèyan mèkkèr, "Jhâ' pèssè nèka bâdâ è dhin ghulâ, dhin kabbhi." Buktèna napa? Jhâ' yèr-lèyèr. Ghulâ ghi' buru andi' pèssè ghulâ. Mellè roko', dhu, la èbâghi. Arè dhâggi' rè, ghân kaulâ kèna roko', terros alèyèr polè. Dhâri kanto dâlâ dâpa' ka Cèna, dâlâ dâpa' ka man-ka'emman, dâlâ dâpa' ètegghu' koko, ètegghu' rèng Hindu, ètegghu' rèng anu, pas ètegghu' rèng Islam polè, ètegghu' rèng abhâjâng, ta' abhâjâng. Berarti kan bukan milik kita. Ghun negghu' èlèyèr, Pak. Ayo. Apa yang kita punya coba? Sampèyan itu punya uang di bank sampai 2 M, 3 M, 4 M, mon ghulâ andi' 4 M. Sampai bilâ bhâi ta' kèra lowang. Muhammad berapa M jâ la? Musleh. Bâdâ berapa? M berapa la? Jhâ' pa'-empa' ta' kèra lowang jâ. Yâ mon pèssè ta' andi'. Bânnè jhâ' ta' andi', nah, mon pas 3 M, M jâ dina, mon Muhammad Musleh, artinya èngghi. Dhâddhi sampèyan ta' ghuna nyama. Alhamdulillah, alhamdulillah. Apa? Ghulâ pèssè mangkèn negghu' 400 juta. Dina sampèyan, èngghi, bukan milik bersama. Marèn ghini alèyèr ghini kok. Terro TV bâgi ka dhâghâng TV. Terro spring bed bâgi ka dhâghâng. Lah, dhâri spring bed ghuru kolakan ka kokona sè è attas. Ka Jakarta, kolak, transfer, lèng-alè polè pèssè. Apa kok alèng-lèng-lèng? Jhâ' wat maghâbât. Maso', maso'. Maso', jhâ' nyarèyaghi sè maso' bân ghulâ. Ghun karè nyadhiyâ'aghi bâddhâ sampèyan mangkèn. Wah, paso'aghi ka dâlem, artèna, mon enga' ghânèka tadâ', Pak. Tadâ' sombong sampèyan. Iyâ, iyâ. Arè bâdâ tang pèssè. Arè marèn la alèyèr, rè. Engko' terro roko' dhiyâ la ngallè pèssè, Pak. Roko', roko' ngallè. Terro ghulâ kancana bân jhurâghân embi' nè. Pak Hasan, yâ. Anu, mellè embi' la ngallè ka dhâghâng embi'. Nèn Pak Hasan, wah, bellè kèya, wah, bellè kèya, terro bellè kèya, wah, ayar liyar, wah, lèng, lèng, lèng. Nèka kaka' ghulâ nè, sakacamatan nè, kènè wa-towaan nè. Pak Mansur. Kèng ghulâ sapi dato. Kènè kaka' ghulâ. Bânnè kèng dârem makana. Èngghi, anu, beliau bâdâ Lumajang. Mon terro tao-tao ka kaka' ghulâ sampèyan, anu, YouTuber, yâ, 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 yâ. Sa bâdâ anjir kaka' ghulâ. Èngghi. Bos, Oh, lèng, lèng, lèng. Kèng mon nèka bânnè kamakayan. Nèka pegawai nèng, anu, ponapa nyamana, Pemda, pernah dhâddhi kabag, dhâddhi pejabat nèka. Nèka makayan. Yâ, laèn, kèng. Ayo, wah dhâddhi kèyaè kabbhi, sapa santrèna, ayo? Wah dhâddhi pejabat kabbhi, dâ' emma'a ko'. Oh, dhâddhi padâ ta' èpangghi kèyan, gitu. Nèka nyamana Haji Mansur Hasan. Ghânèka, anu, kaka' ghulâ. Ngadâ'ân bân ghulâ kalowar. Ghulâ bungso, para' dhâddhi bungso, wah burung. Wah burung, wah andi' ana'. Duh, la burung jân ghulâ. La karè jhâ' manja, ghulâ wah ta' bisa manja. Yang tapè ghulâ sampè' mangkèn nèka, ka kaka' nè parotangan. Kan ghulâ jhâ' ta' èkèrèm bân eppa' bân embu'. Kèng dhâng-kadhâng kaka' nè enga' ka ghulâ, pas entar ka pondhuk, èberri' ghulâ kadhâng, poko' ghulâ. Èngghi, nèka. Nèka kaka' eppa' jân. Eppa' kaka'. Oke. Nèka dhâddhi ghulâ mon apidato nga' nèka, mangkèn nèka, srut, mon ollè ghânjhârân, kaka' ghulâ mèlo kèya. Jhâ' saghuna bherri' pèssè ka ghulâ. Sampè' ghulâ akabin, kan ghulâ ghun bângal akabin, lambâ' kèng ta' tao sabâlânjhâna. Jhâ' ro-nèro, Cong, ella, Cong, jhâ' ro-nèro. Ella cocok, ya, Pak. Ella, Cong, ella, Cong. Jhâ' ro-nèro Kè Muslim, Cong. Aro tang binè kan noro', tanya'aghi. Bânnè ghulâ abâlânjhâi. Sè partama ngono. Sellon binè juwâl bi' ghulâ. Ghâbây napa? Mellè soblhughân. Èpaèton mellè soblhughân sè kakan. Jhâ' ta' andi' ghulâ. Sala-talasan ghulâ mon ta' andi' kalambhi, mènta ghânèka kakan. Mala-mala mèyan. Nyaman andi' kaka' pèlak. Èlè-mellèyaghi. Sampè' mangkèn nèka kaka' ghi' dhâri nèser ka ghulâ. Ghulâ ghi' èyaterraghi kanto. Èngghi. Tako' èghulur orèng ghulâ. Sampè' nèka bânnya' kancana Pak Sahroni, nèka Pak Hasan, Pak Haji Toha, kula dhâteng kabbhi nèka bân ca-kancana kanto. Dhâddhi tadâ' banser bâdâ bodyguard lagi. Bânnè bodyguard nèka. Dhâri nèser kaka' ka alè' tako' bâdâ napa, kan beliau bâdâ Lumajang. Dhâddhi sè tao ka alam Lumajang beliau sè kènè. Wis, padahal rèng Lumajang kan lak-pèlak tèngghi. Ya, mon ta' pèlak dukun jeng ada ya. Wis, wis. Pon, marè, pon, sekedar perkenalan, mèlè tao mèyan ka kaka' ghulâ. Dâ' ghun la ta' tao ka Muslim ngono. Ya, Muslim dâ' kaka'. Wis. Para, ya, jhâ' onjhângan pidato ta' tao, Ka'. Rèng ghânèka bâgiyân pejabat ghânèka laèn. Mon atanya aturan-aturan pemerintah ro, ka jârèya. Mon tanya ka engko', molè, ya ghulâ-ghulâ ta' tao. Ya kan, setiap orang kan punya kelebihan masing-masing, kan. Èngghi kan? Èngghi. Èngghi. Lakona, lakonè. Jhâlâna, jhâlânè. Kennengnganna, ya la dâ' iyâ bâlâ apa lagi? Wis. Dhâddhi, pon ini, ta' langkong ghi, ta' langkong ghi, bhânta ghulâ bâk locèr ghâllu. Saporana, makè bhâdhân è sagghun dhin sèra jhâ' bânnè dhin empèyan, bânnè dhin ghulâ. Terro onèng empèyan. Bâ'-abâ'ân mon matè kadhâng binè èghântè orèng. Bâ', kan iyâ, mayu. Kan berarti bukan milik kita. Otabâ binè matè, kadhâng abâ' aghântè orèng. Dhâddhi bukan milik kita. Alè ayèr-lèyèr kok. Cocok, cocok. Sehingga ada ulama yang bilang, pekerjaan kita di dunia hanya dua, al-intidhar wal intiqal. Al-intidhar wal intiqal. Apa? Menunggu dan pindah, menunggu, pindah, menunggu, pindah. Enga' malemma ghulâ pindah dâri Madhurâ ka kanto. Kaghellâ' ghulâ dâpa' ka kaka' menunggu sampè' jadwal mangkèn. Nèka marèn ghulâ pindah. Pindah ka Bangsal. Mana pindah ka Bangsal? Dâri pindah ka Bangsal, pindah ka Jenggawah, ka Wirowongso. Mayu sabudhâ kabbhi. Pindah, pindah, neng, neng, pindah, neng, neng, pindah, neng, neng. Jadi ini gitu, menunggu, pindah, menunggu, pindah. Sampean tadi pindah ke sini, sekarang menunggu sampean, menunggu kapan pindah lagi. Sama saja, kita sekarang di dunia, dibuwâ' sekarang, di Randu Agung. Ntar lagi kita pindah, bukan di dunia. Barzakh awwalu manzilin min manazilil akhirah, tempat pertama di tempat akhirat. Oleh karena gitu, berarti kalau seperti itu, berarti kita bukan siapa-siapa. Karena kita bukan siapa-siapa, kita bukan pemilik apa, berarti kita harus dekat dengan Yang Maha Memiliki, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk bisa dekat kepada Allah, harus ada jalannya. Yuk kita mendekatkan diri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tanpa Rasulullah, karena tanpa lewat Rasulullah, kita tidak akan mungkin sampai kepada Allah. Dah lah, marè lah. Ayo mon molèya. Oh, korang, yâ. Yâ, mayu, lè ta' cocok modâ. Berapa menit lah? 40 menit. Sapa ngoca' 10 menit, jur mon? 40, Kak. 30 lah, korang 10. Arèya. Maaf, Pak. Sampeyan tahu tadi ketika saya tanya jam, 30, ada yang bilang 10 menit. Berarti ternyata waktu itu bukan jam, tapi waktu itu adalah suasana hati. Jadi waktu itu adalah suasana hati, bukan jam. Kalau jamnya cepet, Pak, 24 jam, ndak mungkin kurang, ndak mungkin lebih. Tapi ketika suasana hati itu senang, ndak, 24 jam terasa 1 jam. Tapi ketika suasana ndak senang, para rabu, suasana hati ndak senang, murung, menunggu-nunggu sesuatu, 1 jam serasa 1 tahun. Karena menunggu itu adalah sesuatu yang membosankan, terutama menunggu kepastian. Mèyan kan mulai ghellâ' lè'èr, maaf, saporana, matur ngoca' lè'èr, ya ngoca' apa deh, ya? Kan ghellâ' lè'èr tolè, bân bâdâ mobil, rabu, ya. Kè Musli, ya. Ayo lir, lir. Ètelpon molo lu, ampon setengah molo, ampon, alir molo. Gara rabu, ya. Padahal ndak sampai 1 jam loh. Rasanya lama. Kenapa? Menunggu. Menunggu itu adalah pekerjaan yang membosankan. Jadi waktu itu bukan jam, tapi waktu itu adalah suasana hati. Iya. Cocok? Buktèna sampèyan sibuk ghâllu kalakowan, sibuk, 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 sampè' ta' terasa. Lho, ma' tellasan polè. Lho, ma' tellasan polè, lagi ghighir ketellasan. Hari raya itu tetap bulan Syawal. Ada bahasaan dadi hari raya. Tetap Syawal. Sama seperti Ramadan. Ramadan ketika pulang jangan ditangisi, karena Ramadan pasti datang setahun lagi. Tapi yang perlu ditangisi, apakah kita akan dipertemukan kembali dengan Ramadan? Mayu molè mon èsep dâ' iyâ, Bu. Alhamdulillah, maso' itu. Padahal bâ'na pacaran, Nyong. Lo, ini kaki. Neng-neng sè wa-towa. Pak, bân ta' bân sedeng udah. Mana ini kaki, neng? Bân kan mon kacobâ kan tako' itu. Ambo sip. Kan empiyan mon kacobâ tako'. Din-dâdin can rèng Madhurâ. Tako' kan? Tako'. Coba jrengkong tako'. Tapi karena dibawa oleh suasana hati, ta' tako', Cok. Kenapa? Mon temmon bân sè kalebur, rowa. Allah, ya Allah, maghi kobhurân èkatoju'i. Iyâ, iyâ, iyâ. Maghi kobhurân èkatoju'i. Pangoca' sè toju' è attas kobhurân. Keluar mon satèya. Keluar, keluar. Bhentengngaghi maghi coba bân. Kenapa dia berani? Dibawa suasana hati. Kenapa? Suasana hati. Jadi hati ini penentu loh, Mbak. Kaya itu bukan berlimpah materi, tapi kaya itu adalah kaya hati. Maghi ngakan maronggi. Wuhu, ajrengkong. Kok bendhong? Awam, maghi kendhuy, èthok-krothok bân thak-cèthak. Seperti di pondok itu, ada contoh dalam nahu, "Akaltus samakata hatta ra'saha." Saya makan ikan sampai ke cetak-cetaknya. Apa? Kendhuy. Èthok-krothok kendhuy. Èngghi kan? Kendhuyu. Èkakan sampai èthok-krothok. Itu suasana hati bilang iya, nyaman, cè' nyaman. Soghi, ya. Kan tapi bâdâ orèng soghi. Rekeningnya itu sampai ratusan juta, miliar, bahkan triliun. Ngakan ta' nyaman. Arapa? Mèkkèr. Arowa mon bisnis sè dissa', tè-matè dâ' iyâ. Ah, can pengarang ngerra' dâging teppa' gede. Aduh, iko, jhâ' ta' konsentrasi. Enga' ka tokona sè bârâ', sè tèmor. Sè palèng nyaman nèka napa lho? Suasana hati itu yang paling saya nikmati itu. Ketika saya makan, saya konsentrasi sama makan itu. Ta' enga' ka otang, ta' enga' ka apa, ta' enga' ka apa. Lho, bâjâna ngakan, lho. Fokus di ngakan dulu. Nikmat. Mon enga' ka man-kaman, damai. Betul? Semoga kalian di pondok punya akhlak yang baik. Amin. Terutama punya akhlak kepada guru-gurunya. Pondok pesantren ini baru saja ditinggalkan oleh Ki Seppo, nggih. Baru wafat oleh berapa tahun? Oleh 1 tahun. Sekarang dipimpin oleh Gus yang masih muda, tapi Bu Nyai masih ada. Sampeyan jangan sampai beralih dalam hati, "Oh, kok ndak sama ya dengan Kiai Seppo?" Ijâ ngodâ dhu padâ. Kita akhirnya padâ. Ompama Aa itu, sè tao pidato, ma' ta' padâ bân abana. Ya ta' padâ. Ya omor 50 bân omor 21-an. Omor tello, omor berapa? Ih, jauh. Jadi sampeyan tidak sama itu wajar, ma' ta' padâ. Justru yang bertanya itu ta' pati bârâs. Sè bhender nèka. Ya mon bâi padâ kan jârèya ngabân la sèdhâ. Orèng ghi' bâdâ, la ta' padâ. Sè seppo bân sè ngodâ ta' padâ. Maksud nèka ghi' mon nyaman dât ngodâ. Sapa bhâi mon ghi' ngodâ ya begitu sudah sifatnya. Biasa. Ghu'-lagghu' la dewasa. Ghu'-lagghu' insyaallah. Karena apa? Maaf, kiai-kiai sepuh yang meninggal itu tidak pernah meninggalkan kita sebenarnya. Selama kita masih rohani kita bersambung sama Ki Sepuh, Abah, Ka Ummi, Ki Apung Sampung lewat Fatihah, maka rohani ayah ibu kita tetap akan mengawal kita setiap saat. Ngghi, Pak, ngghi, ngghi, Pak. Aras-arassa panjhennengngan. Enga' ka sèra panjhennengngan madhâlâ nangèng. Enga' ka eppa' ka embu'. Napa? Enga' ka binèna. Arapa? Ya Allah. Embiyan sè nèka kèya. Enga' mangkèn ya. Ghulâ bân embiyan kan sini. Saya pernah suatu ketika sowan sama Ki Zuhri, guru saya, Nurul Jadid Paiton. Terus kemudian ada salah satu alumni pondok. Ditinggal ayah ibunya dan mengganti pesantren yang ditinggalkan oleh ayah ibunya. Terus kemudian sowan sama kiai. "Yai, sambung doanya saya, ya." "Kenapa?" "Saya sendirian sekarang." Kiai mesem. Yang tak langsung ya anu, jawab kiai. "Saya sendirian." "Loh, kok bisa sendirian?" "Ayah ibu saya wafat, Kiai. Bagaimana saya akan memimpin pesantren?" Apa kata kiai? "Kamu sampai kapan pun tidak pernah sendirian." "Loh, bagaimana, Kiai? Wong ayah ibu saya wafat." "Ada Allah. Ada Allah." Bagaimana kata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Apa kata beliau? "Bila orang sudah banyak membenci kepada kita, bahkan tidak ada satu pun orang yang mencintai dan menyenangi kita, semua membenci kita, itu hanyalah Allah ingin memberitahu kepada kita, 'Wahai hambaku, kau tidak sendiri, ada Aku.'" Jhân soro terros, tapè ngèng-macengngang dâ' iyâ, bân, yu. Ngèdhi. Anu, ya, cengngek kan, ngek, dâ. Ma' iyâ, iyâ. Kan kadhâng orèng ghun èghâbâji' rèng kaduwâ la pelengngen. Wah, dissa bâji', dissa bâji'. Dâpa' sè Mutawalli Asy-Sya'rawi, bânnè ghun rèng kaduwâ, la pabâji' kabbhi, apa kabar? Itu Allah hanya ingin berkata bahwa, ingin bersabda, ingin berfirman, "Wahai hambaku, kau jangan susah, ada Aku." "Man lam yastati' ilal bait," siapa orang yang tidak mampu ke Baitullah karena tidak punya uang untuk haji dan umrah, "falyaqsid ila rabbil bait." Ayo, jangan ke Ka'bah saja kalau sudah tidak mampu. Ayo, bermaksud kepada Tuhan yang menguasai Ka'bah itu, kepada Allah. Muncul tahu. Anapa polana? "Wa huwa aqrabu min hablil warid." Karena Allah itu lebih dekat daripada leher. Mon Ka'bah jauh, 32 juta, 35 juta. Tapi ke Allah lebih dekat dengan urat leher. Ayo. Empiyan nèng di Allah. Mangkana cè' pon Kiai Prajjân kono. Allah sèttong. Allah lambâ', Allah soghi, Allah lambâ'. Allah sèttong èkampoli. Dhâddhi, Allah soghi, Allah lambâ'. Allah sèttong èkabânnya'è. Jhâ' sossa, jhâ' tako', ghâddhungnga Allah ta' lowang. Jhâ' sossa, jhâ' tako', ghâddhungnga Allah ta' lowang. Nyo'ona ya Allah, nyo'ona berri' polè. Nyo'ona ya Allah, nyo'ona ya berri' polè. Berri' polè Allah. Alhamdulillah. Ma' dhâddhi ghâddhungnga Allah, dhu jhâ' tasè' ta' lowang nè. Wa' sampè' satèya bârâmpa rèng ngonè'è jhuko' bân arè. Jhâ' bân malem bârâmpa parao. Bân malem bârâmpa kapal sè ngonè'è. Sampè' satèya ta' lowang. Ma' dhâddhi ghâddhungnga Allah sadhâjâ, ghân tasè'en bhâi, ta' lowang. Mangkana, ya Allah, jhân ghuna. Kaulâ bân sampèyan kadhâng mon sossa, kadhâng bâ'-abâ'ân mèkkèr, "Duh, iyâ, ya. Ternyata ta' lowang, ta' lowang." Anapa ma' kaulâ bân sampèyan masa sossa? Ya, mon dina abâ' bânnè ghun ta' lowang, ta' andi' sakalè. Maksudnya kan, dan segi jârèng ghun ngampong ètegghu'aghi la alèyèr polè, alèyèr polè. Bhender, ghi? Bâh, makè posisi nga' ghulâ. Èsengko' ta' ghântèya. Setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya. Ghulâ bilân bânnè tokang pidato. Ghulâ bilân neng Jatisari, nolong-nolong embu', ngallè ka dâlemma mattowa, ngajhâr guru diniyah. Ngallè ka bârâ', ghulâ ka compo' ghulâ sè mangkèn nèka, dhâddhi guru ngajhi. Bâk abit-abit, ca'na dhâddhi kèyaè, ca'na dhâddhi andi' pesantren, ca'na. Mangkèn la èpapidato, ghulâ tadâ' arè ngonjhâng. Wah, setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya. Yang tidak bermasa itu cuma Allah. Selain kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua itu fana. Sarè sampèyan nèng buwâ' sè palèng raddhin lambâ'. Satèya, maaf, kèro. Mon ta' la matè. Bhender, bhender. Muslè rè lambâ' bâ' ghântheng. La towa, kèro. La ta' patè la, larang sabhârâng, ro, kadhâng makè abhâjâng. To'ot laporan malolo. Krothok, krothok. Sampèyan padâ kèya nga' ghânèka? Ya, la dâ' padâ. Oh, ma' ta' terapa samangkèn, napa sè ta' èobat, ya, wong semua diobat, pakai obat. Mangkana mangkèn nèka yang tidak pakai obat tuh mahal. Pas nyamaè organik. Napa sè ta' èanu mangkèn, torè? Rebbhâ, èobat. Bener. Mon bilân kita punya penyakit tuh ndak macem-macem loh namanya. Kè' tabu' deh, ghun. Kè' tabu' deh penyakit ghun sèttong, sembeng. Mon ta' sembeng moros. Selesai. Tambâna apa? Kesibukan. Ètalèyaghi ka tabu', ro. Alhamdulillah, la keluarga seder, der, der, bâh ngoca', bârâs lè ko'. Ma' bâdâ rèng tatandhung lo ka sokona, pas ghi' tandhungaghi ka calètthongnga sapè. Kan mon satèya kan titanes. Mon bilân, oh, kerrèng. Semakin banyak sekarang dokter, semakin bermacam-macam ilmu kedokteran, semakin kecil, semakin banyak spesialis. Jadi spesialis, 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 semakin banyak penyakit. Bedah, ada spesialis bedah umum, ada spesialis bedah tulang, ada spesialis bedah mulut, macem-macem. Ada spesialis bedah saraf. Makin penyakit macem-macem dia mungkin. Lambâ' ghun TBC, TBC, TBC. Mangkèn TBC nèka bânnè TBC paru mangkèn. Bâdâ TBC kulit, bâdâ TBC kelenjar. Rong-sabârâng mangkèn, jân bânnya' nyamana. Dhâddhi jân tao ka panyakèt, jân ngètèk. Jân ngètèk. Nèka can la bâdâ kabhâr polè, la corona la dâtengnga polè, can. Aduh, ma' bi-kabbhi media massa rè, can, kaulâ. Suruh berhati-hati, can. Ya, wong penyakit itu ada yang menciptakan. Semoga Allah menyelamatkan kita. Kita punya Allah. Semoga èpasalamet bân Allah. Padâ bân bensin ongghâ-ongghâ, jhâ' du-ghâridhu, sè pentèng sèttong, kowat mellè, la wis. Kabbhi can ongghâ, ongghâ, ongghâ. Ya, dinah la, sè pentèng kowat mellè. Mangkè modâ, mon ta' kowat mellè. Lambâ' hajiyân modâ, bânnya' rèng ta' hajji. Satèya larang jân ètabâng, bahkan bâdâ sè ngangghuy visa furoda sè ta' kalowar ribârin, itu main 300 lebbi. Èlabân bân orèng. Dhâddhi jhâ' mèkkèr la, padâna ana'na sampèyan, "Jhâman jân rosak, jhâman jân rosak, jhâman jân rosak." Jhâ' mèkkèr jhâman. Dâ' remma, kasih filter di anak kita. Sehingga ketika dia menghadapi zaman yang rusak, dia punya filter. Sama seperti ikan di dalam laut, tubuhnya tidak pernah asin, padahal dia hidup di air yang asin. Allah. Terakhir. Lambu. Bânnya' ghâllu. Makè pidato mon bânnya' ghâllu sampèyan paham. Sè tanya'aghi. Apa la sè terrangaghi Kè Muslir? Tao apa la èko? Ghulâ matoro' pesantren, ghi, ka tatangghâ kanto, ghi. Ta' langkong, nyo'on sapora, Muslim mon sala, tolong paènga'aghi. Sè cè' rajâna uji'na nèka cobâna. Ta' langkong. Sè cè' rajâna uji'na cobâna nèka. Napa? Saporana, sapora. Tatangghâ sè semma'. Enjâ', billahi dâ' rèng lâ'-bâlâ'ân apa? Ko' kèng abhânta. Billahi adâ', Bu. Sèngko' ghi' buru langsung èberri' aèng, Bu, ghi' buru, Bu. Jhâjhân, adâ' rèng ngabâlâ, ta' langkong singgungaghi, Kèyaè. Adâ', adâ'. Kèng ghulâ abhânta, kèng saporana, tako' teppa'. Tako' teppa' saporana. Dhâddhi, sampèyan sè nèka, Bu. Èdingngaghi. Halo, ngabâs ka ghulâ, Bu. Mara, Bu. Maghi coba abâs, rè. Dâ' nèka. Neng bân yo, jhâ' noro'-noro', yo. Rè, rè. Sampèyan mènabi cè' adukungnga dâ' ka pesantren, insyaallah. Nèka tegghu' nè. Insyaallah sampèyan to-poto dhâddhi rèng molja. Insyaallah. Pokokna sampèyan mènabi adukung. Insyaallah, to-poto dhâddhi rèng molja. Nèka nè mompong bâdâ kaka'. Embu' ghulâ ta' andi' napa. Satarètanan palèng ta' andi'ân embu' ghulâ. Jhâ' lakon jâgâ sellip. Sellip-sellip padi, ron. Alako ka sèra, alako ka rèng seppo lakè'an. Mon rèng seppo lakè'an soghi. Ya, tapi kan andi' tarètan-tarètan. Pokok satarètanan palèng ta' andi' embu' ghulâ. Kèng ternyata ibu ghulâ nèka lebur atau anro, andi' tana sanèka kan, èberri' warisan bân emba. Andi' tana, ibu. Èka parlo pesantren, èbâghi, Pak. Anèka jhâ' bâdâ kaka' ghulâ, masa ghulâ lècèk nè. Ta' kèra tampèlèng ghulâ bân kaka' mon lècèk. Nèka wa'-towa'an. Arèng bhidhâ tèdhâ' ghulâ. Lebih bâghi. Pokok mon lè kabhutowan apa, lebih bâghi. Sè lebur napa? Embu' ghulâ panèka. Mon bâdâ rèng arasanan kalambhina, mon ghulâ ta' bisa ghânèka. Mon bâdâ rèng arasanan kalambhina, "Pak, lebur kalambhina biyân yu," kèkowa. Apa? Ka dâlem, Pak, hasalèna bâghi. Mon ghulâ jhâ' èngghi abhângkangnga ghulâ. Lembu ghulâ, Mak, juta onèng. Lebur ka muslimatan, yo. Mon ka kaman, mon lebur ka muslimatan. Tako'an ka rèng matè, mon rèng matè buru, tako'. Kè mon ghâdhin-dhâdhin, bângal. Dhâddhi mon lem-malem nyambi santolop, nyambi patri kadhibi' entar ka pangajiân. Ta' èbâghi bân na'-ana'na, bân ta-pottrana termasuk kaka'na. Pagghun paksa. Lah nèka, dhâddhi mon lebur ka majelis ta'lim, saya ulang, lebur ka majelis ta'lim, pas lebur ka orèng-orèng sè andi' èlmo, pa-napa èyatorraghi makè ghun sakadâr, na' potona insyaallah dhâddhi orèng sè saè. Jhâ' ibu ghulâ nè buta huruf. Tanya ka kaka'. Buta huruf. Jhâ' ngoca' operasi-koperasi. Ma' bâ' andi' ana' Musleh ghâllu ra. Apidato rè. Apidato wa matowa bâ' èolok kèyaè. Du'anan sapa? Kaka' ghulâ ghânèka pas dhâddhi, angghep ghâllu dhâddhi pejabat nèng Lumajang kèng ampon pensiun mangkèn. Anèka, itu karena apa? Karena tahapan orèng seppo makè ta' andi' kèng lebur ka majelis ta'lim, lebur ka ngajhi-ngajhi. Pas mon bâdâ èkabhuto bhindhârâ ghuru. Napa jârèya, pas èyatorraghi. Nah, nèka ghâbây pelajaran sampèyan. Mangkana, kaulâ minta tolong ka tatangghâ sè kanto. Ayo, dukung. Jhâ' ngabâs kèyaè, jhâ' ngabâs nyaè, ngabâs pesantren. Mon ngabâs nyaè bân kèyaè, tokara malolo. Sabâb orèng nèka pagghun bâdâ ta' cocok, bhender? Iyâ, orèng ma' dhâddhi ka kèyaè ka nyaè, jhâ' ka binè kadhâng ta' cocok. Sè binè ka lakè ta' cocok, karna tokar malolo. Can pangara abâ'na ta' dhâr-bhendhâr, toju'-toju' la tokar polè. Bâdâ, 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 bâdâ. Arowa pelakuna. Sè seppo nèka mangkèn sè ta' atokar bân binèna, ghuru bânnè kèng cè' akora, la lesso ta' atokar bân. Heeh. Dhâddhi jhâ' ngoladhi ka kiyaèna, jhâ' ngoladhi ka nyaèna, jhâ' ngoladhi ka lorana, ngoladhi ka pesantrenna. Ini perjuangan. Kenapa? Karena uang yang kita letakkan di pesantren, uang yang kita dermakan di pesantren, di musola, di masjid, dan lain sebagainya, itu hanyalah uang kita yang menurut kita uang kita, tapi itu hakikatnya itu memang benar-benar uang yang akan kita nikmati di akhirat. Karena milik kita sebenarnya adalah bilamana ada uang atau rizki, kita dermakan untuk perjuangan, kita dermakan di jalan Allah, karena itu yang benar-benar milik kita. Kalau masih di dunia, bukan milik kita. Milik siapa? Milik bersama. Kok bisa? Ayer liyer kok, ghi' terrangaghi apa ollè? Dhâddhi mon terro empèyan andi' pèssè ongghu, bârâmpa pèssèna bâ'na? Bâdâ samiliyat ngara. È dimma? Iyâ, sè ri'-berri' molaè lambâ' rowa kok èbâghi, bâghi, bâghi, samiliyatan sè bâdâ è lowar, ro sè tang pèssè. Sanèka. Mon samangkèn, pèssèna bâ'na satèya? Bânnè tang pèssè, rowa. Pèssèna sapa? Bersama. Ma' bisa. Iyâ, jadi di ghulâ ghâri' pas pidatoaghi ghi' ka ghellâ' ghuru. Menurut, dâ' iyâ, Pak. Iyâ. Kèng ongghuwân la karo mèkkèr-pèkkèr, èngghi. Pangoca' empèyan. Ghuru ana' ghulâ ghi' Musleh, wa. Can sèra ana'na empèyan, jhâ' rèng secara biologis pajhât ana'na empèyan. Jhâ' sakejjhâ' aghi' ghânèka èkala' lakèna. Sanèka kala' lakèna jhâ' la ta' nèng kabhuto, jhâ'. Dhâng-kadhâng abâ' ghering ètelpon, soro entar, ta' entar. Ta' langkong ghulâ ghi' bâdâ kesibukan, wa. Ana'na empèyan. Berarti tapi sendin lakèna jiyâ la. Jadi anak perempuan itu èkoca'. Anak perempuan itu cinta pertama adalah ayahnya. Kan gitu, ya? Cinta pertama adalah ayahnya. Coba sè la andi' lakè, ta' rèng la ta' patè enga' ka ayahnya. La rang-rang la entar ka ayahnya setahun sekali. Bener? Torè, Bu, jawab. Empèyan siap jujur? Ongghuwân? Ayo, Pak, ini kaki ya, Pak. Bu, empèyan lakèna ghânèka, mon atokar bân bapa'na sampèyan, bapa'na sampèyan nèka ta' cocok sakalè ka lakèna empèyan. Empèyan nèka abhilâ lakèna napa abhilâ bapa'na? Wah, lakè ko'. Ta' la ta' mèlo pan. Berarti jadi bukan milik kita, jadi pagghun milik bersama, ayer liyer, ayer liyer, ayer liyer. Bener, bener, bener. Tapè mon, sebentar, sebentar, sebentar. Tapè mon ana'na ghulâ bân empèyan èsabâ' ka perjuangan, èsabâ' ka pesantren, amal anak kita itu adalah milik kita. Ghu-lagghu ghulâ bân matè bân sampèyan sudah terbujur kaku, inqata'a amaluna. Kan idza jaa, idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu. Tapè mon ghulâ ngoca', inqata'a amaluna, amal kita yang sudah putus karena kita sudah meninggal dunia, maka semua yang mereka lakukan adalah milik kita karena pasti dikirim kepada kita. Pertanyaannya, empèyan ngowasa'ana ana'na apa ngowasa'ana amalla? Ayo. Ngowasa'ana amal. Mon ngowasa'ana amal berarti, ayo pamondhuk, didik pottrana. Tapè empèyan mon ngowasa'ana ana'na, ta' mèlo empèyan, sakejjhâ' aghi' kabin la ta' mèlo. Jhâ' kadhâng andi' ana' mon jhâu ropan matè paghi' ngoca', "Saporana, ghulâ ta' bisa molè mangkèn, ta' nemmo tiket," èko. Masa ana'na, ghi. Jadi, tubuhnya sudah bukan milik kita. Tapè mon amalla, mon terro cerdas ana'na empèyan dâlem amal, pamondhuk, didik, maka amal itu milik kita setelah kita meninggal dunia. Dâ' remma? Maso'? Rèng la maso' kabbhi. Ghulâ dâlla ta' tao kalowar dhâggi', Pa'. Mator sakalangkong, mon enga' ghânèka empèyan, ghi. Ana'na sè pamondhuk ro jhâ' ro-kèro ghâllu. Pamarè, pamarè, pamarè. Dâ' rowa, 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 rowa. Sè mondhuk. Adik-adik yang mondok, jangan terburu-buru menikah dulu, ya. Nanti kalau ada orang mau melamar, bilang, "Tunggu ya, saya masih mondok, mau mondok. Nanti kalau sudah jodoh, pasti tidak akan pernah ke mana." Ndak, ndak, awa, jhâ' ro-kaburu. Jhâ' ro-kaburu. Pao nuntut èlmo ghâllu. Sala nuntut èlmo ghâllu cerdas, alèm. Wah, ghâghâ. Apa polè pas ghu'-lagghu' pas ternyata alèm, fikihna, paghi' hafal Qur'anna. Aduh. Pakowa wah andi' manto nè, wah nga' ghânèka, wah andi' kompoy, wah ghus-bhâghus kabbhi. Aduh. Ya Allah, matè tersenyum ngarawa. Amin. Amin. Sè sossa tako' andi' ana', andi' manto, pagghun rebbhu'ân sangkol. Aduh. Ya Allah, rebbhu'ân BPKB, rebbhu'ân sertifikat, bârâ' tèmor, dâlâ sal-sal kabbhi sè nyamana sertifikat. Aduh, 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 aduh. Ya Allah, wah, parkara dâpa' ka pangadilan, parkara ngabi' 500 juta, sabâna sè èkarebbhu' ternyata paju nèng 200. Aduh. Wah, ngoca', "Ma' èkabbhiyaghi jhâ' rèkan rogi 300 bân." Wuh, ta' bisa jhâ' ngabi' samiliar èlabân bân. Arapa? Harga diri. Ya, kakan harga diri, tompes pèssèna. Tèghâl la, ghulâ bhântangan nèka, anu, jur-lojur bhâi. Sampèyan mon los-alos ghâllu ta' kèrèng ngartè, ten. Mon bhâsa nèka, "Duh, ma' teppa' ka engko', rè." Tèghâl ta'. Tèghâl, sampèyan makè la ngoca' teppa' ka engko', la torot kèng la pa'-teppa'. Èngghi, alhamdulillah, aduh, embu' wa ghi' bâdâ sè awal-juwal. Ya Allah, cè' seppona embu' wa kana. Alhamdulillah. Ibu, saè. Alhamdulillah. Karè bârâmpa jhâjhânna ghânèka? Abu, bânnya'. Bellè, bellè. Awak èpromosiyaghi bi' ghulâ mèyan ghânèka. Wah, alhamdulillah. Kamma ana'an. Adhu, la kabbhi, la tadâ' kabbhi. Adhu, la ta' mèlo ana'. Ta' mèlo ana', ya Allah. Adhu, ora, ora. Ko' ghi' buru abhânta langsung bâdâ contona. Ya Allah, la, alhamdulillah, alhamdulillah. Mandhâr sehat ajunan kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Pesantren ka'dinto sajân makmur. Nyaè lanjhâng omor, lora lanjhâng omor, sampèyan lanjhâng omor, sehat wal afiat. Tekka hajat kabbhi, èlmo sè èkaollè santrè, malar moghâ dhâddhi èlmo barokah. Al-Fatihah. Para kiai, terutama pengurus NU yang hadir, bila mana ada kata-kata saya yang salah, lopot, kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mohon jangan dimasukkan ke dalam hati. Kèng mon bâdâ sè bhendher, nèka kèng fadl dâri Allah. Mon bhendher, pondhut, èyatorè dhâddhi èlmo manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Langsung du'a. Ayo. Soro, coba, coba, coba ghighir kangkong. Bân, bân, ora, ora, kènè', kènè' la ghighir ka rèng towa, bân. Èghulur, bân, ko, bân. Lebur, lebur, na'-kana', lebur ka pangajiân. Kelas bârâmpa, Nyok? Kelas 8, ma' ghi' tèngghi satèya, yu. Cok lambâ' kelas 1, 2, satèya 8, la 8, yu. Berarti kelas 2 sanawiyah, bân, iyâ, SMP. Iyâ. Pabhâjheng ngajhâr. Jhân dhiyâ pacaran, du, Cong. Wah, alèm, bân. Mon alèm, ghu' lagghu' pènter, ghu' lagghu' rèng binè' sè din-raddhin, ro nabâng kabbhi, na'. Ayo, du, amin, iku, ah. Mon bâdâ urusan rèng binè', wah, amin. Bânnè èlmo manfaat, jhân ko' èlmo manfaat papènter, adâ' amin sakalè. Rèng binè' nabâng kabbhi, yo, amin. Arè, Bu, ah, tao kana'-kana' mangkèn tarèng lap-helap. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا، وعافهم واحفظهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.